Былыыр-былыр дьадаҥы оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ үс уоллаахтарын, бу уолаттар хаалан бараннар бултаан, аһаан-сиэн олорбуттар. Биирдэ үһүөн бултуу тахсан бараннар, мунан хаалан хас эмэ күнү мэлдьи быһа эрэйдэммиттэр. Испиискэлэрэ даҕаны, чокуурдара даҕаны суох эбит. Арай биир киэһэ борук-сорук буолуута Күөл уҥуор көрбүттэрэ ураһа саҕа уот көстөр эбит. Уолаттар ону көрөн сүрдээҕин үөрбүттэр. Уонна улахан уолу онно ыыппыттар. Уол тиийэн баран көрбүтэ арай муус маҥан бытыктаах, муус маҥан баттахтаах, алтан торуоскалаах оҕонньор ол уоту саба аччайан олорор эбит. Уол онно тиийээт эппит: «Биһи бу мунан хаалан эрэйдэнэ сылдьар дьоммут. Биһиэхэ ити уоккуттан аҕал эрэ» диэбит. Онуоха оҕонньор: «Сымыйа икки кырдьык икки ардынан кэпсээн кэпсээтэргин биэриэм этэ» диэбит. Уол тугу да булан сатаан кэпсээбэтэх. Уонна туох да саҥата-иҥэтэ суох тиийэн, биир хардаҕас уоту ылбыт даҕаны, дьонун диэки сүүрэ турбут. Онуоха утаакы буолбатах, оҕонньор ситэн тиийэн кэлбит. Уонна били алтан торуоскатынан үнтү ыһынньан баран уотун былдьаан ылбыт. Уол бырааттарыгар тиийэн баран кэпсээбитигэр ортоку уол ити кырдьаҕас 90 саастаах түөһэйбит оҕонньортон кыайан ылбат эрээригин сүрдээҕин бэрдимсийэҕин дии диэн кыайа-хото саҥарбыт. Уонна бэйэтэ эмиэ оҕонньорго тиийбит. Ол тиийэн «Оҕонньоор, уоккуттан аҕал эрэ» диэбит. Онуоха оҕонньор эмиэ били уруккутун курдук эппит. Ол уол тугу даҕаны сатаан кэпсээбэтэх, туох да саҥата суох эмиэ биир хардаҕас уот ылбыт даҕаны эмиэ дьонун диэки сүүрэ турбут. Оҕонньор эмиэ утаакы буолбатах, ситэн кэлбит. Уонна били торуоскатынан үнтү сынньан баран былдьаан ылбыт. Дьэ уол олох санаата түһэн, били мааҕын саҥарбыта ханна да суох буолан тиийэн кэлбитигэр Кыра уол ити кыайан тугу даҕаны булан ылбат эрээригит хайдах олоруоххутуй мантан ыла диэн баран бэйэтэ утары көстөр хонууну өрө сүүрэн тиийэн оҕонньорго эппит: «Оҕонньоор, биһиэхэ уотта аҕал эрэ» диэн. Онуоха оҕонньор: «Сымыйа кырдьык икки ардынан кэпсээн кэпсээтэргин биэриэм этэ» диэбит. Уол хоро ыһа кэпсээнин саҕалаан киирэн барбыт. Былыр мин ийэм уонна аҕам төрүөхтэрин иннинэ отонноон сии сылдьаммын тыаҕа хас да хонукка муунан хаалбытым. Ол сылдьан арай өрүскэ кэлэн кэтиллэ түстүм. Ити өрүһү туоруохпун сүрдээҕин баҕардым. Дьэ уонна икки кулгаахпыттан тутан баран, эргитэн-эргитэн баран өрүс нөҥүө быраҕынным. Арай кулгааҕым тыаһа оролуос кус кынатын тыаһын курдук сырылаан олордо уонна миигин өрүс нөҥүө илдьэн тарбахтарым эрэ көстөр гына тобулу түһэн хаалла. Онно эрэйдэнэ олордохпуна, арай Сиэр кукаакы кэлэн эргийэ көтө сырыттаҕына, кутуругуттан туппар, кини миигин хостоон таһааран үөһэ көҥдөй тииккэ кэлэн олоро түстэ. Онуоха мин көҥдөй түүт устун сурулуу турдум. Дьэ, онно эрэй боҕотун көрө олордохпуна, арай үөһэ үрдүк мэҥэ халлаантан хаһыырбытынан хара суор миигин сиэри кэллэ уонна онно олоро түстэ. Мин эмиэ кутуругуттан тардыстым. Онуоха кини миигин хостоон таһааран, үөһэ үрдүк мэҥэ халлааҥҥа көтүтэ турда. Онно тиийбитим, арай мин дойдубунааҕар бытыын үчүгэй оттоох мастаах сир эбит. Ол гынан гынан баран мин үөһэ көтүөхпүн дуу, аллара түһүөхпүн дуу кыната суох буолан, сүрдээҕин кэлэр барар сирим суох буолан, санааргыы олордохпуна, арай биир бааһынай оҕонньор тиийэн кэллэ. Уонна кини сүбэлээтэ: «Көрүөтэн, бурдук отун салҕаан бараҥҥын ол устун дьурулаан түс» диэ. Уонна миэхэ биир баайыы бурдук отун биэрдэ. Ол бурдугум отун салҕааттаан бараммын, ол устун арай сурулуу түстүм аллара диэки. Ол түһэн истэхпинэ аны отум тиийбэтэ сиргэ, инньэ гынан аны мин онно сир икки халлаан икки ардыгар ыйаанан хааллым. Дьэ, онно дойдубар сатаан тиийэ уһуохпун диэн санаарҕаан, тэҥнэһиэм дуу, сэргэстэһиэм дуу, ыллым даҕаны ыһыктынан кэбистим. Ол кэмҥэ туундара от үрэҕин кытыытыгар сырхан эһэ күн уотугар сыламнаан сытарын үрдүгэр тиийэммин тура түстүм. Били баҕайы ырдьыгынаабытынан тыа диэки ыстанна. Дьэ, ол курдук, сап саҕаттан салҕанан, сип саҕаттан силбэнэн киһи буолбутум диэбитигэр оҕонньор сүрдээҕин үөрэн-көтөн, алҕаан, силбээн бу уотун биэрбит эбитэ үһү.